Kwtal community hall swnamnani samung khlaijagwi tongo Kollanpur kuchuk madhyamik rwngnokni ganao. Kwtal community hall ni bagwi MP rangkhokni bwkhakni wngwi 66,000 rang subai nok swnamjagwi tongo. Community hall o tongnai sound system, achukthai, nok swnamung samung paina tei taltham nagani hwnwi sakha Kollanpur block ni engineer Dipa Jamatia. Bini naikolma baino community hall samung khlaijagwi tongo. কি হইব? Community training centre একটা হতে যাচ্ছে, একটা উন্নয়নমূলক কাজ। তো এটাতে বিশেষ করে কল্যাণপুরে তো এমন কমিউনিটি হল ছিল না, তো এইটা এমপি ল্যাডস থেকে করা হচ্ছে। ও, তো অর্থ হচ্ছে আমাকে ওয়ার্ক অর্ডার দিয়েছিল 96 ল্যাক্স। এখন আমরা পেয়েছি 60 লাখের মতো। আরও বিগত কয়েক মাস পরে আরও দেওয়ার কথা। সিটিং অ্যারেঞ্জমেন্ট আছে, পিএস সিস্টেম আছে। ইলেকট্রিফিকেশন? হ্যাঁ, electrification. Sound system? Sound system ধরেন আর 3 মাসের মতো লাগবে, এরপরে শেষ হয়ে যাবে।